Tadi bro hayang ya. Tadi boro ka dia mawa beas. Kurang init. Ah, ya 2. Lauk ke saya. Ini Kurang halus. kawan teh itu kawan teh. Sekarang kita lagi menuju puncak Curug Wangun yang sekitar ketinggian 5.000 tapi di atas permukaan gun-gun. Jadi nanti orang tarik kak Wangun, nyangun. Wangun. Ada tunjuk. Perjalanan masih panjang. Oke, bertemu lagi dengan saya Asep Kolenyai Dan saya Maman Padudan. Abdi Dadang Simkup Iya deh. Arong. Dan itu yang di belakang Aram Guardiola. Adam Gorila saya. Guardiola. Gorila. Nah, gitu nah. Itu cara situ. Kudu ku kamerana sini gede. Ya. Harap. Geus teh. Pangkalan. Nya teh beunang ini. Kudu nanti pakai drone. Heeh. Bener lah. Beneran drone. Nyian ku awe. Nepi wa? Alhamdulillah dugi. Sabaraha jam? Cacarekan aing Liverpool menang. Jeung Roma. Oke, bertemu lagi dengan saya Asep Kolenyai yang sekarang sudah sampai di Curug Wangun. Sabaraha jam? Ketinggiannya lumayan tinggi lah. Jadi ada di depan kita. Dan itu Curug Wangun. Beunang di hareup teh. Oke, sorry. Lanjutkan. Tapi video nih mah kata Nah, video. beunang. Foto saya. Doi, doi. Woi. Maka ya, woi. Potong di ala ya, kenapa ke alam kecil. Iya. Nah, alam itu. Nah. Wah, tuh je we dipoto. Tuh, lihat. Aing musola Foto kita ah. Oh bener. Jangan sana. Gimana sisinya? Hayang beunang ieu oh. Yang handap heula. Nah, maju heula. Potna beunang beunang. Halus ya? Mana halus? Cokot hejo ini tuh. Aduh, di Tahap dia. Wah, Roma, Barca mana? Nanti gandeng. Gua sebagai fans Barca, gimana rasanya? Aduh. Barca jebeng.